Pamiarsa, ring tanggal 4 Mei warsa 2022, Bali nénten nguningayang pawewehan pasién padem. Raris indik kasus harian Bali kauningin tedun yéning saihang ring rahina sadurungnyané kantos 15 diri. Kawéntenan pasién kénak ring tanggal 4 Mei warsa 2022 kauningin sayan nincap. Anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, kasus anyar maweweh kantos 11 diri, dadosnyané wilangan kumulatifipun wénten langkungan 150.000 diri, wilangan inucap rauh saking lelima kabupatén kota, pinih akéh rauh saking Badung kantos petang diri, Karangasem tigang diri, Denpasar kalih diri, Tabanan miwah Jembrana wantah suang-suang adiri. Selanturnyané petang kabupatén kota nénten nguningayang pawewehan kasus luih ring Gianyar, Klungkung, Buléléng, saha Bangli. Dadosnyané wilangan kumulatif pasién padem kantun degdeg. Asapunika taler pasién kénak maweweh setiman diri sané rauh saking pepitu kabupatén kota, inggih punika Badung 18 diri, Jembrana 14 diri, Tabanan miwah Denpasar antuk suang-suang petang diri, Gianyar saha Bangli suang-suang wantah kalih diri, miwah Buléléng wantah adiri. Selanturnyané kabupatén sané nénten nguningayang pasién kénak inggih punika Klungkung miwah Karangasem. Kasus aktif kauningin wénten 147 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.